Banjir Ngulung Wetan Pret. Banjir, Pak. Banjir. Aduh. Nyambung. Lah yo to, adik koyo ngene banjir e. Lah ya Jembatan arah Pate Kebo. Ngene iki. Wah. Pak ningali banjir. Lah, Kirim lagi. aja nang weru. Lho. Banjir, Bos. Piye perasaan banjir ya? Yo. Sejuk. Weh ya, Dek. Weh, jatah ya indah pemandangannya. Delok. Iki ki urung kegaru ya. Urung digaru iki. Banjir. Ngulung Wetan hari ini diguyur hujan deras, Bos. Mbak, es kumut. Prai. Sejuk hawane.